Já, Harry, þú vorst ekki nógu ánægður með þessu úrslitið þá? Nei, auðvitað vildi ég vinna. Við vorum bara ekki nógu beittar í dag. Sóknarlega sérstaklega. Komist yfir þarna 2-0 eftir 3 mínútur og virtist allt leik í lindi en svo skoriði hvað, 4 mörk á 20 mínútum. Hvað skeður? Það verður, það kemur smá panik, það kemur smá stress, þetta er svona fyrst að skipta á stóra sviðinu og þetta verður þetta svona erfitt þegar illa gengur og þá er athyglin komið svolítið mikið á þér. Áttum erfitt með að láta boltan ganga, við vorum ekki flotið á sóknarleiknum, var ekki nóg gott. Samtímis er það þegar við fengum góða sénsa þá var bara Begga að taka það eða bæði hún að taka góða bolta og við að skjóta hana svolítið góða. Maður er búinn að sjá það svolítið undirfærið í þessum leikjum sem maður er að sé með Haukaliðinu að hérna rosalega skipulegt lið og góð vörn, svona aggressív sem kemur vel út á móti í sóknarliðinu. Þetta einhvern veginn brosti það eða? Já, við fáum okkur 25 mörk. Örugglega 8 af þessum er hraðafli bútt frá bara lélugum sóknarleik. Svo þannig séð vörnin fannst mér góð á tímum, auðvitað það kemur svolítið svona 3-2-1 vörnin er svolítið þannig að þegar við klikkum þá klikkum við stórt. En þannig séð vörnin var kannski ekkert að klikka í dag, heldur það var sóknarleikurinn sem fór með þetta svolítið. Ung lið hjá Haukum og svona reynslu litla stelpur sem hafa sýnt bara flottan handbolta en kannski að mæta á parkið í Laugardalshöllinni í dúkinn og á móti Val, það er kannski svolítið stress. Það er auðvitað ekki, það er sko að mæta Val í þessum leik og vera það ungar, auðvitað er það stórt verkefni og verður erfitt. Við vissum það auðvitað og þetta er auðvitað bara eitt skref í reynslubankan sem gera verkum að við bara verðum betri næst. Gott rann í deildinni samt og sáttur þar? Já, auðvitað hefði ég viljað að sanga með fleiri boltum stigum fyrir alveg út. Ég er ekki sáttur við það en búið að vera gott rann núna og við ætlum bara að halda þjóra. Síðustu leikir hjá Haukum, hvað er svona að smella saman, er það betri vörn eða? Nei, mér finnst vörnum búin að vera góð lengi. Það sem er að smella saman, mér sóknarleikurinn þá, kannski ekki í dag, en sóknarleikurinn er meira flót í þessu, meira svona varjóson. Fleiri leikmenn eru að koma að, það er ekki bara eina, tvær sem eru að gera þetta, heldur eru fleira. Það er það sem er að gera líka svo, þegar sigrarnir koma og það koma fleiri og fleiri sigrar, þá þetta kemur sjálfstraust í hópinn og það er bara að taka það með sér og hlaupa með það. Fyrir ja, í þessu leik, María Gedrovits, hún skorar og hún er eiginlega bara næstu í eins og skorar. Já, það er náttúrulega hina sem koma á eftir eru með 2 mörk. Já, auðvitað það er þetta það sem vantar. Það mætti svolítið mikið á Maríu og þetta hefur það verið svolítið þannig. Þeir fara út í 5-1 og nautrál sér svolítið Karin hérna hjá mér á miðjunni. Sem gerir verkum að flóti verður ekki nógu mikið. María, jú, auðvitað hún skoraði og hafi sitt og þetta vildi ég fá meira frá henni eins og flest öllum. Hún skorar bara alltaf og á að gera það. Já, hún er líka bara góð í sín. Og við erum að bæta það líka. Þú að semja við félagið aftur? Já. Og bara leikur allt í lindi? Já, það er bara, þetta er bara, þegar ég fór í þetta fyrir 2-3 ári síðan, þá var þetta bara projekt sem við ætlum að vinna. Og þetta er bara partur að áframhaldandi fram að hjá Haukum að bara að halda áfram þessu, þetta dæmi sem við erum búin að vera vinn. Það þarf að mæta í höllinu ári? Alveg, klárlega. Nú, þetta var bara smá smakk, nú ætlum við bara næst fara lengra. Takk fyrir það, gangi vel.